Assalamualaikum guys, salam Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Akhirnya lah sih, setelah berbulan-bulan kan tak rakam, hari ini kita rakam lagi. Sebab apa? Sebab feeling puasa nih. Mestilah kita rindukan puasa dengan family. Tak boleh bersama-sama sahur dan tak boleh terawih bersama-sama. Dan sekarang pun sudah mau minggu terakhir kuliah kan. Jadi dia macam stres dia macam begitu kan. Jadi kita come out dengan satu video baru. Aku rasa rindu lah puasa di tahun. Sebab apa ini puasaku yang ke dua, ketiga yang tak puasa bersama family. Jadi rindu lah begitu kan. Oke, aku rasa kalau yang lain puasa sama saja pun ada bazar, terawih, 8 rakaat, 20 rakaat itu sama saja pun semua yang lain. Tapi ada satu benda yang aku rasa di tahun ini inilah satu istimewanya, satu benda yaitu tentang macam mana kami bangunkan sahur. Kita buat macam video ni. Bila benda ni, biasalah zaman budak milenial sekarang kan, dia rakam dan dia masukkan ke dalam media sosialnya, which is tak salah pun. Sebab itu adalah media sosial anda dan itu adalah hak privasi anda untuk memaparkan apa yang anda suka dalam media sosial anda. Tapi kita perlu terima, bila kita masukkan sesuatu ke dalam media sosial ni, dia memang akan banyak consequences. Mungkin bawa kepada hal positif ataupun bawa kepada hal negatif. Jadi bila benda ni sudah diviralkan, dia adalah 1-2 orang yang komen yang kalau kita baca responnya something. Okay, jadi aku mau tunjukkan apa sebenarnya situasi yang terjadi. Sebab kadang-kadang orang ni menghina, orang ni mengutuk sebab dia tak tahu. Jadi Sabtu aku mau cerita. Jadi bila dia sudah viralkan di media sosialnya tu, kadang-kadang adalah orang reply dekat Twitter, dekat Facebook apa semua. Dan adalah satu reply yang agak tidak elok lah, membawa respon negatif lah. Okay, yang pertama yang aku ingat lah, dia ada sebut tentang bila kita buat budaya kejut sahur begini ni adalah budaya untuk orang yang mundur. Orang yang mundur siap buat begini. Lepas tu dia ada kata, bangunkan sahur orang begini ni adalah style and culture people. Sedangkan kalau kita mau tahu, benda ni sudah dilaksanakan bertahun-tahun dan tak pernah pun lagi aku dengar ada orang komplain. Sebab apa yang kami buat ni? Kalau kita mau cakap mundur, apakah yang ukur kau mau cakap kami mundur? Hanya sebab video yang pendek dan kami bangunkan sahur. Okey. Kalau mau tahu, banyak syak lagi negeri lain, negara lain yang buat benda yang sama macam mana kami buat. First, kalau kita tengok dalam negeri dulu, Sarawak. Sarawak pun boleh search macam mana diorang bangunkan sahur adalah menggunakan cara yang sama. Diorang guna beduk, diorang guna gendang untuk bangunkan sahur. Sebab kami melihat bangunkan sahur ni adalah amalan yang mulia. Macam gitu. Okey, dan kita tengok pula Indonesia, macam mana dia bangunkan sahur. Baru-baru ni ada viral pesawat jet pejuang negara yang akan bangunkan sahur di beberapa kawasan tertentu. Dan diakui lah, poin pertama untuk dorang terbangkan jet pejuang pada waktu subuh ni adalah untuk melatih keefisienan dorang punya penerbang jet pejuang. Tapi dorang nak nafikan, poin kedua, dorang terbangkan jet ni adalah untuk bangunkan orang sahur. Which is, kalau kita fikir logik, bunyi jet tu lebih kuat daripada bunyi kami yang bergendang-gendang ni. Kenapa nak bercakap pula orang Indonesia ni adalah negara yang mundur? Yang ketiga, kita tengok Turki. Turki ni satu negara yang sangat maju pada zaman dahulu dan sekarang pun bukan negara yang mundur. Tapi kalau kita tengok macam mana dorang bangunkan sahur, dorang siap pakai baju negara dorang, siap dengan pakai drama sendiri lagi. Adakah kita mau cakap Turki ni negara yang mundur? Aku rasa definisi mundur hanya berdasarkan video dan kejutan sahur adalah tidak berasas sebenarnya. Lepas tu, poin ketiganya dia cakap, kalau nak kejutkan orang sahur, kejutlah, tapi buatlah elok-elok.
aku macam, ya Allah ya Tuhanku, masa apa definisi kau mau bangunkan elok-elok? Contohlah, dalam kampung tu ada sampai 200-300 rumah. Selalunya benda ni dibuat jam 3 pagi, macam gitu kan. Kalau lah 3 pagi kau ketuk satu-satu rumah, Assalamualaikum makcik, sahur, boleh bangun sahur kah? Assalamualaikum makcik, dari satu rumah ke satu rumah. Kau rasa bila settle? Zuhur besok paginya baru orang di rumah last tu bangun sahur. Sebab itu kadang-kadang dalam kita menilai suatu perkara yang dibuat oleh orang, kita tak boleh fikir benda tu secara general. Bisik habislah satu ni. Kita kena fikir rasional, kenapa dia bangunkan, dia kejutkan orang dengan cara begitu. Sebab yang pertama, dia mau bangunkan secara berkelompok. Maksudnya dia bercakap sekali, kawasan semua tu boleh bangun. Lagipun kalau kau fikir logik dengan cara ketuk-ketuk begini ni pun, itu lagi lah mengganggu. Sebab apa? Kau tak tahu rumah orang ni, ini Islam kah, ini bukan Islam kah? Kau main ketuk sejak semua. At least kalau kita buat begitu, yang Islam mau bangun-bangunlah, yang non-Muslim boleh sambungkan tidur. Dan dengan apa yang aku cakap tadi tu menyambung kepada poinnya yang keempat, which is dia kata, kenapa orang Muslim ni tak boleh hormat orang non-Muslim? First, yang kau kena tahu, kita kena terima kita hidup dalam negara yang majmuk. Kita kena terima kita hidup dalam banyak etnik. Kita kena terima kita hidup dalam banyak agama. Dan benda tu langsung tak boleh dinafikan bila kita hidup di Malaysia ni. Tapi first, sebelum kau menilai sama ada kami ni mundur ataupun tidak, kau kena faham budaya ataupun cara macam mana orang dalam negeri tu bergaul. Contoh kami, orang Semenanjung trigger bila kami ni biarkan orang pasang banner salib besar-besar. Sedangkan untuk masyarakat Sabah sendiri, biarlah. Bukan kami murtad pun dengan kami tengok salib tu dipasang di banner besar-besar. Sebab itu orang Sabah sebenarnya sangat menghormati agama-agama lain. Macam mana orang non-Muslim boleh tolerate dengan kami bangun sahur, sebegitu jugalah kami yang Muslim di Sabah ni boleh tolerate bila masuk tahun baru Cina, pap mercun dari pagi sampai subuh. Kami tak pernah bising pun. Sebab apa? Sebab kami tahu kami hidup dalam negara yang majmuk. Kami perlu menerima sebagaimana mereka perlu menerima kami. Kami tak pernah marah pun bila jalan kami ni ditutup bila tai pusam. Kami tak pernah marah sebab apa? Sebab kami tahu dalam acara ataupun dalam agama masing-masing ada pembawakan masing-masing. Dan kalau betul lah kau kata kenapa orang Muslim ni tak hormat non-Muslim, kita boleh tengok berapa ramai non-Muslim komplain benda tu. Sedangkan kau sendiri Muslim yang komplain pasal tentang cara kami bangun sahur ni. Itu menunjukkan bukan non-Muslim yang tak boleh tolerate dengan Muslim, Muslim yang tak boleh tolerate dengan Muslim. Jadi kesimpulannya, janganlah sebab negerimu tak buat benda begitu, kau memandang orang yang lain yang buat tu adalah sebagai satu negeri yang mundur. Sebab jelaslah, sebab cara hidup dalam satu negeri dan satu negeri ada lain berbeza. Janganlah sebab hanya satu tradisi yang orang negeri kami pun tak kisah, anda pula yang mau kisah. Jadi sekarang fikir balik, negeri kami yang mundur ataupun pemikiranmu yang mundur sebenarnya. Dan untuk orang awal, kita ni tak payah nak trigger di bulan puasa yang baik. Kita husnuzon saja, dia sebenarnya tak tahu tentang kita punya tradisi. Lagi saja kita balik ni, kita masak, kita beli makanan, kita beli martabak, kita beli apalah semua yang boleh dibeli tu. Kita balik ni, kita makan sambil tengok komennya. Sebab tak payah dilayan lah. Bukan kita ketuk di tepi rumahnya, kita ketuk tepi rumah kita. Jadi subuh ni turun satu kampung, ketuk kuat-kuat. Jangan lupa kasih viral lagi. Jadi untuk akhir sekali, sekarang tahu hujannya, diminta untuk berhati-hati. Yang di hati tolong jangan pergi. Yang di hati tolong jangan pergi. Karena ada kau yang buat senyaman. Karena ada kau supaya kau masuk. masuk.